Okay, good evening again, Form 4, Chemistry Chapter 4, video number 4. Okay, so continue. Chemical properties of group 18 element 第18组的化学特征。Last week, video 3, not last week, last video. Okay, video 3, physical properties. So now, chemical properties, 化学特征。Any properties 它有什么特征呢？它的特征就是没有化学特征。OK， 来 copy. Maybe you need to copy. Noble gases have the maximum number of valence electron on the uppermost shells. Noble gas 它的 uppermost shell 的 electron 已经满了的。OK， Always mean by the maximum number of valence electron. 什么叫 maximum number of valence electron? It means very stable, 非常 stable, 真正在 which is 2 or 8 valence electron, 就是2粒的 valence electron, or maybe X valence electron, 8粒的 valence electron. So maybe not understand, 可能不明白。So I give you one example, 一个一个来。So the first example, okay, 看啊 Helium having the proton number 2, so the electron 2, so 2 occupy the first electron shell, 它占领的第一层的 shell, and no more 已经没有了。So the first electron shell is actually maximum 已经满了，那没有了倍的，也没有不够的，对不对？ So 这个叫 helium， 这种情况就叫 very stable， 它的第一层最后面一层已经满了，这种情况也叫硫 black 呢，两粒。So the first shell has been fully filled with the electrons. 它第一层 shell 已经完全的满了。And this highly stable condition, 这种很 stable 的 condition 就叫硫 black electron arrangements. 硫 black 就是两粒的 electron arrangement. Okay? So 第一层只有一层，然后这第一层只能收两粒，它已经满了，这种就是 stable 了，不会起化学反应了。So highlight。High stable condition, highly stable, 非常 stable 的一种情况，也叫做 Liu black electron arrangement, 两粒的 electron arrangement. 谁可以做到这一点呢？ Helium. Another one, 另外一个人呢就是 hydrogen. Hydrogen, maybe here, hydrogen. Having one electron, 它有一粒的 electron. Okay? But hydrogen like to share electron with others. 他喜欢跟他的朋友啊共食 electron, 也变成了两粒，这种情况也叫 Liu black. So stable.Oh, that's why hydrogen, they must be molecule H2, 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 H2 in the atmosphere. 他们永远都是 H2 就是这个原因。They want to make themselves become stable. 他要给他自己变成 stable. Okay, now I go to second example. Like neon and argons. Okay, neon having the proton number 10, 10号。So the electron arrangement 2.8, 它的 electron 就是 2.8. But the second layer of electron shell is fully occupied with the electron. 已经满满的填满 electron. So neon never donate the electron. 它永远都不会丢掉它的 electron. 因为丢掉就不满了，不 stable. Neon never receive the electron. 它永远不会去收人家的 electron. If you receive one electron, it will become another layer. 它加了一层，然后这一层不满，它不爽。OK， 现在是 argon 呢，他们的第二层或者是 argon 的第三层 maximum 已经满了，不能再接收新的 electron 了，这种情况叫 stable. So the outermost shell second layer or third layer has been fully filled with electron, 已经填满 electron 了，所以这种情况叫 highly stable, 非常 stable， 它满足了，它够了。它不再做鬼做怪了 ，OK？ On this is a condition that we call octet electron arrangement. Octet 就是8的意思啦，所以硫 black 2和 octet 两种罢了。它不是两粒满，它就是8粒满。So when they become stable, 它已经满了 ，stable 不能再起化学反应了。这种情况就是 group number 18了，永远不会起化学反应，因为它的 electron shell 的最后一层已经 maximum， 它不喜欢丢，也不喜欢拿。就不能起化学反应了。什么叫起化学反应？丢 electron 给人家就是起化学反应，收人家的 electron 也叫做起化学反应。OK， so 抄这一句话 ：The electron arrangement of the group 18 elements, Liu black or maybe octet are very stable.
So group actin 它们可能是六plex，可能是 octrex，and they are all very stable， 它们都非常非常的 stable。As the uppermost shell is filled with the maximum number of electrons， so 这边呢有3句话，很重要的3句话。OK， 第一 ，octrex electron arrangements， 要不然就六plex electron， 六plex and octrex electron arrangement，it means very stable。除此之外，你可以用另外一句话 ，maximum number of electron， 也叫做 very stable。So what is mean by very stable？ 你可以叫它六plex。or maybe octrex， 要不然就称为 maximum number electron， 也是对的。OK， so since there are duplex, octrex or maximum, group actin do not need to release， 它不会丢 ；they do not receive， 它不会去拿 ；or they do not share， 它不会 share electron amongst themselves， 不会跟人家 share electron， 共识 electrons，or with other elements， 它不可以丢，它不可以拿，也不会跟人家 share。Or another meaning， 它永远不能起化学反应呢，永远都不能起化学反应，所以它叫 inert gases， 不活跃的气体。So it's difficult for the group actin to form the compound compared to others。它不能变成化合物，因为不能起化学反应。So that's why we call them inert， 我们叫它不活跃的气体。OK。And due to their inert properties, all noble gases consist of monoatomic particles。 全部的 noble gas 它们都是 monoatomic particles。 在我们的大自然呢，它们永远一粒不会化合在一起的，它们就叫 inert gases。 So that's why 地球上的物质有3大类 atom 的物质， noble gas 就是其中一种嘛，对不对？除了金属以外，noble gas 就是这样子的物质，永远都是 atom 一粒还来，不会变成化合物。它的名字不会出现在化学反应里面。有化学反应有 group actin 的元素出现，那个化学反应就是骗人。Okay, so they are monoatomic particles， 一粒的 atom at room temperature。Okay。So this is a chemical properties， 这就是它的化学的特征。And the next video will be the use of noble gases。这些 gas 可以拿来做什么呢？